Natubwire basi directeur w'amashuri, hari ababe baratondeka abana batonda. Ico nico. Abana bariko barabana. Niko ndasaba. Ndabyumva. Ntitugire tubajana. Umwana umujyanye ntibamwandika, bacareka kumwandika, ni ukubera ikinyobora. Ivyiyumviro dufise ntabwo twavuze kuko ntibatwumvirije kandi ntibashatse kutwumviriza. Ndabasabye dutahe. N'ahari amashuri harafashe. Hari amashuri yiga abavyaye, hari hageze ko dushyira abana ku mashuri, hageze ko gutangura kurima yihe. Tubwire icyo tugaburira abana, nta migambi y'abana. Ko navyumvise no batakundi bagira. Babwire wewe nyene basubire mu mahera, kandi nibaza neza. Yego. Ko umwana babwire bataha. Oya, baje ntawe ubaza uwo wabona maze. Mutahe, tuzosubira kuvugana, yego. Ni mu masaha yo mu gatondo, ni hagufi y'aho ubushikiranganji mu byo bujejwe harimo gutunganya amatongo busanzwe bukorera. Abanyagihugu bo mu Gasenyi, hafi y'ibiro vy'umukuru w'igihugu, bari mu mahegitari 160, bazindukiye muri ubwo bushikiranganji kugira ngo babahe amafaranga y'umuzibukiro, kuko ngo haraheze umwaka bayasinyiye, amatongo yabo nayo hakaba haheze imyaka 8 leta iyafashe kugira ngo azakorerwemwo ibikorwa vy'inyungu z'igihugu. Rero hakaba ata muntu arekuriwe kuhakorera igikorwa na kimwe. Abanyagihugu rero ntibahavuye boroherwa, kuko igipolisi cabujije gushika aho ubushikiranganji bukorera kugira ngo bashikirize ivyiyumviro vyabo vyari bibazindukanye. Reka rero twumvirize bamwe muri abo banyagihugu, kuko bagiye bafise umubabaro. Batwakiriye mu ibarabara. Iyo badushira iyo batwakiriye aho twandikiwe, bakadushira, bakatubaza, akatwegera akatubaza, iryo si yo nyinshi yari kuduhereza. Babakiriye cyangwa babujije gushika mu bushikiranganji? Batubujije, nta nyishu y'imvaho baduhaye yuko ico kibazo cacu kizwi. Urumva kiri mu ntuze, mu ntitwe, mu majambo make ntikizwi mu majambo make. Mama we, ibibaye byakiriye gute? Nze ibi ndabyakiriye nk'uko umenga twarasahuwe. Urabona ugira ngo uracashika kubaza, bagaca bakwirukanira mu nzira. Mu gihe bakwirukaniye mu nzira naho uca wiyumvira ati noneho naranyazwe. None turasabye leta yo nyene itwereka ahantu itubwire yuko itazoduha amahera nuko itazoduha amahera, hanyuma tumenye umuti dufata uwo ariwe. Murabona ko inzu zadukuye ko imvura bucikwa, imvura bicigwa nk'uje inzu yaraguye. Mutubwira yuko amahera agira aje ko nk'uje mfise umwana w'imyaka 20, ariko arambwira ati mpa ikibanza nubake. Ndabwira ati ntibikunda, umukuru w'igihugu yavuze ko agira duha amafaranga hama tugende. Jewe rero ibyo urumva ni ingorane zimwe zidasanzwe. Banavuma avuga ati hasigaye umwaka, sanura inzu ubaka. Muga naho nyene cyane numva ikibazo, mbega iyo mitahe ndiko ndasohora ko ndiko ndahomba, ninde azoyindiha? Nagiye kubaza igiti ku mashure ya Gasenyi nyene, bambwira 3500. Ca ndiyumvira ibiti nk'100 ndabiguze amahera arimwe, none bizogenda gute? Ibi bihumbi nina nzoyakura hehe? Gerageza mudufashe twumve igihe tuhashigaje, basi ko muriko muraturungika, cyangwa muturekure twubake inzu muri ayo matongo, hama aho muzohakenerera azaca azahashikira, kuko natwe turi abantu. None ntituri muri leta mvyeyi, leta nkozi, none dupfe? Ahubwo turasabye umukuru w'igihugu azotugendere, kuko turi abenegihugu. Ndumva mu za Karusi, hehe, Gitega, araturengana akagenda adutemberera, ahashike araba abana b'ukuntu babayeho, ko ari nabi cyangwa ari neza, cyangwa ko turiko turira busema. Cyari ico haheze imyaka 8 ahafashe. Jewe umwana nari impetse arakuze n'umugabo, ariko ansaba ikibanza cyo kubakamo. Cyari ico n'ukuri nimudufashe mutubone ko turi abantu, kuko igihe ni kirekire cyane ata mugambi n'umwe turiko turarangurira aho hantu, dufatiwe amaboko mu mugongo, kuko ntiwubaka. Tubona umupolisi avuga ati ntiwubaka." Ubwira umutware ati ivyo jewe ntavyo nshoboye, kandi n'ukuri turabona ko tutabishoboye. Urya mu komisiyo tufise turamutera ku mbuga, akatubwira ati rindira, vumiriya, bavuze ko bazombarira. Muzotubarira ryari ko tugumye muri ndindira ndindira? Twishure Nanze n'ukuri. Nkaho mbaye ndi umupfakazi, inzu yarambomokeye ko. Uruhande rumwe akumba kamwe niko ndaramwo. Jewe nagize ngo ndashira kw'itafari, abapolisi baca bambwira ngo sinubake. None zohava bigenda gute? Iyo sizompava ingwa ko mw'ijoro imvura iriko iragwa. Nimurebe mudufase bavyeyi, tugendere dusikire imbere, adufase arabe ukuntu vyogenda tugira tugende. Dutahe, dutahe, dutahe tuti. Jewe mfise abana bane, bana b'abahungu, imyaka ibaze kuba 8. Abo bana bariko bazana abagore mu nzu y'iwanje, ariko ni ukuri n'akazi mbamwo umutama yasigiye kabomotse. Abo bana b'abahungu babiri banzaniye ko abagore mu nzu kubera batacubaka, baja kwimba ni wese, bakaba baranaciriye umwana kimuga ngo yimvye wese, bamukure bamukubita. Guhera uno mwanya n'iyi saha twe twarushe, inzu irayimbumukiyeko. Ni ukuri sifise iyo nja niyumva. Dutabare, mudufashe, kuko tugira tugwe mu manga mbi cane, kandi twara abanyagihugu nk'abandi. Dufashe n'ukuri, tugeze kure, turageze kure, tugira twicwe n'agahinda. Ndabasabye dutahe. Yego, tuzofatira ingingo iwacu, mwe ntibazoza kuturondera hariya. Sawa, bazoza. Kubera natwe ntibatuzi. Turi imfuvyi z'igihugu. Ntimuzokurikiza itegeko. Naco dutwaye nibatumara dutumare. Imyaka 8 irenga dufuye bakatumara, tugahera. Bariko aratwumviriza, ntibariko bararatwumviriza. Badufashe nabi. Nababwiye, ndazi ko mubabaye kandi mugowe. Ndabasabye dutahe. Okay, ndabasabye dutahe. Batubwiye genda murindire ku makona vuba bwango turabatunganiriza. N'ubu nta mafaranga ariko bitaye ko ikitumye tubona twoza ngaha si ikindi, abana bacu ku mashuri ntibariko barabandika. Uri uwo muri 160 hectare, ntawe ukwandikira umwana aho tubaye. None abana bacu ntitugire iyo tubajana. Amazu yacu barayasasumye, baratwara impapuro ndangatongo, ubuye nta n'ijeto baduhaye tuzoza kwishurizaho, oya. None rero twavuze tuti reka tugende kubaza, tubabwire yuko amahera kuri konti ntarashikako. None azoza ajyanye? Mu bushikiranganji bwemerewe kwinjira cyane byageze? Wahasaje wo nkihashika ahantu mu masaha moya zirenga gatoya, hari igipolisi cyinshi cy'ubwoko butandukanye, ndabona bambaye impuzu zitandukanye. Ubwo rero batubwiranyije ahantu munsi y'igiti, turegerana, tugumaho. Bagiye baratuvugisha umwe umwe, batubaza ninde yabahamagaye, ninde yabahamagaye. Turavuga tuti yamatwe ntawe duhamagaye, ikiduhamagara n'amahera twasinye ngaha y'imizibukiro, niyo twaje no kubaza. None ko badashimye kutwumviriza, turasubiye inyuma. Mugabo tukizera yuko ibi tuvugiye ngaha canke ibyo batweretse, ni ukuri ntibatweretse umutima w'urukundo nk'abavyeyi gusa. Tugiye twibagije tuti mbega burya turacara Abarundi? Emmanuel Niyongabo aserukira abo banyagihugu nawe nyene niho yarari, hari ico rero yashikirije. Cari catumye tuza kuri ubu bushikiranganje, mu bisanzwe abenegihugu barantelefona bambaza, ndetse mbere n'abandi bakansanga muhira bambaza bati none iki kibazo cacu ko tubona bataduha amafaranga nk'uko bayaha abandi, tukigire gute? Ndabura inyishu. Ndatelefona ababijejwe muri bajya baje kudusansuma, harimo directeur général, aranka kunyitaba. Ndatelefona secrétaire assistant wa ministre, waranyitaba, mugabo arambwira ko ngo bobo babihejeje, babirungitse. Mugabo bigatangaza kuko mu bantu bafise amaparcelle hariya bakora nko mu buzi bwose bwa leta, ntitwigire tumenya aho ico kibazo kigeze. Tutamenyerera aho ico kibazo kigeze, twagira tuti none nimba barabirungitse, ko mu buzi nka bwose hariya abantu bafise amatongo ngaha tubura aho bigeze kubera iki? Rero mbonye nanje ntaronke inyishu, niho nababwira ntebaga jewe sinobabwira ngo nabuze inyishu atawenyemeye ko tuyaga ngo ambwire ingene bimeze. Muraza rero tugende, hanyuma tubiyage nabo batubwire by'ukuri aho bigeze. Uno munsi rero bari baje kubaza, bari baje muri iyo ntumbero yo kubaza, kuko hari iwacu murazi ko hazoca ibarabara rikikuza hegitari 160 rija ku ikaburimbo rya Muzinda, ari naryo imodoka zivuye ruguru zizohora zicamo, ko zoguma zica imbere y'ibiro bya nyine icubahiro umukuru w'igihugu. Abo muri iryo barabara rero iwabo hafashwe mu mwaka wa 2022, amahera baramaze kuyaronka. Twebwe aho iwacu hafashwe muri 2009, twaje guharurirwa muri 2022 co kimwe n'abo bo mw'ibarabara, mugabo twebwe ntiturigera tubona n'ubutubwira ati muzoronka amafaranga igihe iki canke iki. Nta nyishu n'imwe dufise. Murabona rero ubu umuntu yaraharuriwe nta kintu ashobora kurangurira haba, hanyuma bigahurirana nuko imvura igirigwe, benshi amazu hari aho imvura ikunda kuyahitana agasiduka. Ubu rero ntibazonasanura kuko baramaze guharurirwa. Abana bagira baje mu ishuri, ntituzi igihe amahera azobonekera kugira ngo babaronke bamenye iyo baja kubandikisha. Twasanze hari abapolisi benshi n'abaserukira documentation benshi ariho bari badutangiriye kugira ngo nticucikire ubushikiranganje. Ego, umwe muvuze mu majambo make muti tuvyumvise neza mutashe atanyishu by'ukuri muronse kuri ivyo bibazo byose mufise. None mwebwe mwibaza yuko iyi ntambwe ikurikira igiye kuba iyihe? Bo dutashe atanyishu koko mwabibonye, kuko ntitwaronse uwo tuyaga, yarahiye ko atabibazo na bimwe yakira byacu, vyerekana ko tutitaweho. Rero ubu tugiye gutegura kugirira inama aho tubaye, hanyuma ibyo tuzopfundika tubishikirize nyene icubahiro umukuru w'igihugu. Mugabo murumva tuguma dufise amakenga, uravye iminsi tuhagorewe n'ingene turiko turafatwa, tugumana amakenga menshi. Mukamenya rero ko hejuru y'ayo matongo yo mu Gasenyi hari n'ayandi yo mu Kwigere leta yafashe kugira ngo azokorerwemwo ibikorwa vy'inyungu rusange.